Tini tamo twinai, o tini Bisramganj PS o phaina kha. Hambai, chini media takhuk chwngno. Miya sarigo, atkaisa khobor khnakha. Bus gari o ang Guwahati ni simi Agartala sokpaikha, na Agartala Chandrapur ni simi gari kaui Bisramganj phainani simi khoroksa bukha. A khobor khnakha chwng bus gari o kaisa lachima singcha samung khlaijakmani, abono khnaui no chwng tini chini TWF Central Committee ni team, ang President, ani logi tongo Vice President, borom gwnang Photo Lakshmi Debbarma. Ani logi o teibo tongo chini GS bukhuk Mary Debbarma, bukhuk Swapnati, bukhuk Hati, bukhuk Shibani, chini bukhuk Rupa, District President, tei oroni chini block ni adongjwk songbo tongbaio. Chwng tongwi manliya, bwkha belai kheno yok kha. Tai bwkhao jolima bo kwbangma tongo. Tamo hwnmale bwrwi rokni tongnani belai khe kesep wngkha o swngcharo. Gari o tabuk chwng nugo, desh bidesh thangkha hwnkhe tamo chwla tamo bwrwi saichung sak kaisa no pori laio, yang uyang thanglaio, flight bai thango, gari bai thango. Buini hao mungsa wngya. Buini hao chwngbo haino thango gurio, kintu ba mungsa wngya. Chini hao hwnkhe chwng boyes wngkha motamuti tabuk. Chini jora twi chwngno tabuk bwrwi chwkwi chongjak, khopjak. Chwng phano se sariko hwnkhe kirio. Khep khep borok rogo da mungsa se khaijakno. Saton sopira da khaijakno. Oborok belai khe kirima singcha. Aboni bisingo panche hai phano kiri phano yokya bwle, jan jan nogo thana nango, jan jan ni samung khaitino chwng thanglaina nango. Chini o bukhuk bo air hostess training riwi tongwi o Guwahati o. Aroni bo phirok phaio, buma sori hamya wngwi. Buma sori hamya khobor mano, bo phaija jamani se. Lama o bo gari accident kainwi nukukha. Bini aro bo nervous, bwrwi borok cheraijak. Tai Bishalgarh sokpaiya sini. Lama maja mijiro. Jemon Agartala ni simi Bishalgarh ni kwchar. Nagarjala ni simi Bishalgarh kwchar. A jaga no bono samung hamya tangnani naikha, Kokborok soi bai hinkhe mihim twrwng kha bini bikung rogo. Hinkhe abo belai kheno chaya wngkha, bo kiri kha, kintu ba aro chini borok masa phano kwrwi o malkhungo kasajak. Bongni borok bo mang wngwi bo teibo kiri kha. Jotono thuma hai khe tongo, mokol mukumbui gari bisingo achugwi, bono kebo help khainai kwrwi. Bo kap kha, bo video khai kha, bono kebo nasiknai bo kwrwi. Oro main hinkha khe chini police ni kaisa help line tongo, aro bo call khai kha. Call khaimani puila Bangla bai sao. Puila khe receive khaiya. Erpore Bangla bai sao. Bo Bangla bujijaya, English medium ni student. Tabukni cherai rok bisi bak no nini bwsa ani bwsa jotoni no English Hindi mano buji. Bangla sana naiya. Hingkhe aboni bagwi tei khoroksa chini borok no yapri rikha bo kok sadi. Oma. Tam hinsa gari huske kadi hinsi sao. Apun kok da. Abo khe chini borok da? Chini borok sapo gari huske kadi chwng ta phaimaya o kok sao. Acha, hwnkhe madam, chwng khnamani je aro call khaimani yagulo. Tei waisa omo hai patimung pati kha hwnkhe nono help khainai rok hinwi chwng khnamani twi kubui. Na, bono samani kok no chwng tabuk phaimanya gari huske kadi. Hwnkhe tei waisa kok dege je help khainai, a kok bo sao. Hwnkhe obo to kok ya bwle, chwng naidi current thangkha hwnkhe. Agartala sohoro current thangkhai helpline no call khai. Call khai khe hwnkhe swrapsa bising current phai khe popai. Thik khe. Hwnkhe thik helpline ni otha ang joto tuk buji mani. Borok sahajjo nangwi tongkha. Bipod nangwi tongkha lama poter gate hwnwi se helpline to ri bwle. Swarashtra doptor hoite, police ni doptor hoite ri. Phiya ba a jaga o chwng help se maya. Chwng sahajyo se maya. Ulta se ulo call khaidi hwnba tabuk main chini dus rimani khe a je incident wngmani khe o chini police ni helpline bo sakaliya. Aboni bagwi no tini chini bukhuk khoroksa laima chwng wngna nangkha. Abo se chini main. Aboni bagwi ang sana muchungo chwng aswk bai yakar glak. Chwng nainai. Tabuk case bwswk jora twi sogwi culprit jeswk khe romjakna nangnai chini dabi obono tongo chwng oro Bisramgor PS o phai chini in charge bai bono bo haino sai kwlangkha jeswk khe bono bo culprit no bono romna nangnai phiya khe chini teibo TWF ni brihotor andolon thangnai karon tabukni dino computer jug o jugo romnani kunu bepar nei CC camera tongo joto jaga no gate gate kaisa aro je jaga o borok ongkhoro, aro traffic point, plus aro CC camera tongo, plus ATM bo gana. Hwnkhe oboisoi aro CC camera tongo. CC camera capture khaijak kha abo, a borok ni. Bono romwi mano, kintu ba bo romjakna nangnai, chini TWF ni obono dabi tongnai. Hambai aswk.